Om Swastiastu. Suksma antuk galah sané katiba sareng titiang. Pamiarsa, pamilet, lan pamiarsa sané tresnayang asih titiang. Titiang jagi nglanturang satua Bali sané mamurda I Belog. Ada katuturan satua pianak. Napi malih madan Belog? Sabilang kesiman, ia tusing taén ikhlas. Ané jani nilai rapor labat barak. Ngapalan ABCD lan aksara ia tusing nawang. Pas ento, ia orahanga kasayangan bapak ibu guruné. Lan masih orahanga belog magandong. Ané jani, méméné enu siba mai ka banten, anggon ngudang di sangkané. Méméné enu dia tulung tekén I Belog. "Ning, Ning, mai ja malu, tulungang ja mémé. Tiang mémé bébék batur mokoh. Né pisné 100.000 rupiah." Lantas Belog nyautin, "Nah, Mé." Nah, I Belog majalan. Mara neked di dangkal-dangkal, bini malipetan, matakon tekén méméné. "Mé, bébék apa cang kapeli? Bébék muani apa bébék ané elu?" Lantas méméné nyautin, "Nah, jeg bébék apa kéné? Ingetang, bébék batur mokoh." Lantas I Belog majalan ka peken. Mara di peken, I Belog makesiab nepukin pekené bek lelungu. Ditu lantas I Belog nepukin lelungu ané bek tusing dagang bek bagian, tapi lelungu masih bek. Ditu di peken, I Belog paling nepukin dagang, tusing nepukin dagang bébék. Nganginan, ngawang, ngajanan, ngelod. Tusing nepukin dagang bébék. Tuah nepukin dagang baju, dagang jada, dagang pelayanan, dagang rupa, dagang canang, lan dagang ané. Ditu lantas I Belog masledetan, ané kulit gaunné. Ditu I Belog nepukin dagang bébékné. Ditu énggalan I Belog majalan. "Belanja, belanja, Gus. Belanja, belanja." Lantas Belog ngorahang, "Jero, ya, maan sapicang bébék batur mokoh. Né pisné 100.000 rupiah." "Eh, nah, Gus, jantas, jantas dumun. Né tiang pilihin. Né bébékné dadua. Besik bébék ento adi 40." Lantas I Belog majalan mulihang. "Timpal-timpal, titiang jagi matakon." I Belog ngaba pis 100. Ia orahina meli bébék dadua. Besik bébék ento aji 40. "I Belog, maan susunan napitan?" "Buin kuda to?" "Jeg dueg-dueg sajan timpal-timpalé." Suba pamilet 100. Ané jani I Belog majalan mulihang. Di pajalan I Belog nepukin tukad linggah. Lan tur yéhné ening. Ditu lantas I Belog mapineh nagih. Karena kasinaran sinar matahariné tur peluhné nyercep. Énggalan lantas I Belog ngelus bajuné. Lantas macebur, wih, jeg sajan kasosoran. Ia uluk-uluka tekén belakang bébéké. Lantas I Belog ngorahang, "Wih, uluk-uluka icang tekén belakang bébéké. Nagih bébék basang eka aja bébék puyung icang baanga." Lantas I Belog majalan kalina bébékné. Di pajalan I Belog nepukin sarang kayu ngandang, tanjunga. Kanti batisné matapuk. Payu I Belog majalan mulih énjak, énjak. Lantas méméné nepukin lija, I Belog matatujulan bébékné sing ada. Ditu lantas méméné matakon kén I Belog, "Ning, nak éngkén to batisé adi bisa matatu? Lan bébékné dija?" Belog nyautin, "Sing, Mé, icang uluk-uluka tekén belakang bébéké, nagih bébék basang eka, jeg bébék puyung icang baanga, jeg sarang kayu ngandang katanjung." Lantas méméné ngorahang, "Kéné ba upah cainé Belog, tusing nyak-nyak malajah. Timpal-timpal cainé sibuk malajah, cai lu masih sibuk malajahan. Yén bébék yang dia, ba pasti kal ngambang." Kéto méméné nuturin I Belog. Satuukné, amun iraga dueg seleg-selegan malajah, apang iraga tusing uluk-uluka tekén lan generasi awak pang. Nggih, wantah asapunika satuan titiangé. Kalungkur Semarapura, kirang langkung titiang nunas ampura. Om Santi, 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 Om.